Oke, tes Pure Sound Snorlax lagi. Kali ini bintang utamanya kipas dari PCX CPU ya. Untuk spek CVT-nya mas ya. Spek CVT-nya pakai kampas Daytona yang karbon, terus mangkoknya pakai mangkok custom, terus di custom lagi biar tambah enteng. Terus untuk per tengahnya yang gede itu pakai per PCX CPU juga. Per kampas yang 3 biji pakai punya bit karbu, terus roller 12 rata. Untuk puli depan udah bubut jadi 13,5 13,8 sorry 12,8 dan ya that's it, itu aja sih untuk CVT nya. Terus upgrade lagi filter pakai Verox, lalu untuk si pipanya pakai stainless ya, pipa stainless. Dan sekarang langsung aja kita coba tes suaranya kayak gimana si kipasnya ini. Langsung aja kita cari track yang agak enakan dulu. Nyiungers. Tenang aja guys, nggak bakalan berbahaya. Ini motor ini pelan, nggak bakalan lari kemana-mana. Suaranya aja heboh gitu kan, nging gitu. Ini coba lagi ya. Keren ya, semoga sih kedengaran sih. Soalnya setup mic-nya nih di dalam helm ya, nggak kayak biasanya yang Pure Sound biasanya aku buat itu aku taruh di mesin, jadi lebih kedengeran tapi suaranya pecah guys. Jadi ini aku taruh helm, semoga sih masih kedengeran ya. Lampu merah guys. Nah, nyium. Nyium. Ini addicted sekali sih ini suaranya. Kita bentar, kita masuk ke jalan yang sepi aja ya, biar kedengeran. Nyenengin ya suaranya ya. Ini pakai knalpot standar, makanya suaranya bisa kedengeran banget gitu. Kalau mungkin pakai knalpot racing sih ya suaranya bakal ketutup. Iya. Itu gas perempat loh, gas perempat udah segitu. Itu kalau aku bilang efek dari pulinya sih, pulinya 13,8, jadi V-beltnya dia lebih naik, V-beltnya RPM-nya dia lebih naik gitu. Ini ke kiri aja lah. Weh, ini semoga aja sih kedengaran ya. Kalau nggak kedengaran, aduh, aku udah ngomong panjang lebar. Bukan, maksudnya udah jalan jauh banget ini sampai sini dari tadi nyari jalan yang sepi soalnya berkedengaran. Tadi ada PCX mau setelan Thailand. Aku agak nggak suka sih Thailand yang dipasangin stripping gitu.
Sukanya apa ya, yang simple-simple aja gitu, polos gitu, proper lah, proper tie look lah yang gue suka itu. Ya kayak motor ini pengen aku konsepin proper tie look sih. Udah, aku bisa bilang udah 60% sih ini udah proper sih. Cuma apa ya, ya nunggu aja, nanti nunggu dana coy. Bagian stang ini pasti akan aku ganti, mungkin pakai jet to wheels ya kan, yang biasanya dipakai anak-anak Hilux proper PCX. Yoi. Terus pastinya master rem, selang rem. Untung sepi ya kan, jadi aman lah buat manuver-manuver itu. Ini sambil aku ngobrol ya, jadi nggak pure sound, bener-bener video pure sound sih, tapi sambil ngobrol aja gitu, biar apa ya, sudah lama nggak ngevlog, jadi biar ngomongku lancar lagi gitu. Terus oh ya, ini kan sebelum aku upgrade ke puli 13,8, itu tuh suara kipas PCX CPU nya ini kurang guys, dia kayak mendem gitu suaranya. Ya itu mungkin efek dari pulinya sih, karena kan waktu diganti puli 13,8 ini kan dia RPM nya lebih cepat naik ya. Ya jadi dia di gas seperempat pun udah kedengeran gitu. Kalau dulu harus gas setengah dulu, setengah lebih dikit baru kedengeran guys. Terus sekarang gas seperempat aja udah lumayan gitu. Padahal ini nggak pakai gas spontan guys, pakai gas biasa, gas original. Yo ini kita cari jalan yang sepi-sepi aja biar kedengeran. Mundurin aja video ini. Atau ini nih, aku tes lagi lah. Semoga jalannya sepi ya. Nah tuh, gerimis guys, gerimis. Waduh, kita belok kiri. Nah itu gas perempat gas ori, bukan gas spontan ya. Ini aku gas full ya, coba ya. Motornya langsung kayak gini guys, kayak apa, naik ke depan gitu, enak banget sih, settingan enak ini. Padahal bobotku itu 107 kg, bayangin sih, 107 kg naik PCX di gas full masih bisa jengat gitu guys motornya. Memang ini settingannya enak banget ya, kayak tadi yang udah aku jelasin di awal ya settingannya ya. Kalau kalian juga mau copy ya silakan gitu. Kalau menurutku sih ini masih nggak enaknya itu di bagian roller sih ya, roller sama kampas gandanya, si mangkoknya. Karena mangkoknya ini mangkok ori, terus di custom, aku beli udah customan gitu, terus aku custom lagi guys, aku bubut lagi, pokoknya lubangnya sampai banyak gitu, pokoknya sampai enteng, sampai dia bisa ngeluarin kotoran dengan lancar tentunya. Gas seperempat guys, masih bisa ngacir di tanjakan. Ya cuma karena motor ini ya, matic ya, pasti kecepatan ya nggak aku pentingin lah, karena aku juga sebenarnya nggak suka ngebut aja gitu. Aku tuh suka naik motor cuma ngegasnya gitu loh guys, kayak apa ya, bentar bener ya. Nah aku tuh naik motor itu suka awalannya aja, kayak misal kecepatan 30, 20, 40, terus tiba-tiba ngegas kayak gitu, terus sampai kecepatan 60, 70 lepas lagi gasnya gitu. Jadi aku emang takut guys untuk kecepatan di atas 60 itu, sebenarnya takut kalau naik motor. Kalau naik mobil sih kayak ya biasa aja sih, apalagi kalau disetirin orang gitu ya kan, naik mobil kencang itu aku nggak masalah. Kalau naik motor mau disetirin, mau nyetir sendiri itu aduh ngeri kalau di atas 60 itu guys, bahaya juga sih. Oke, kita belok ke kiri lagi, kita coba lagi guys. Gaskan baca record ya, bentar ya, nge-record apa? Oh, nge-record guys. Bentar. Oh, untung belakang nggak ada orang. Oke, nice. Itu mobil Pajero nerobos lampu merah. Biasaan emang. Enak banget ini motor.
mungkin rollernya bakal aku turunin lagi kali ya guys ya. Atasnya bakal hilang sih, cuma at least bawahnya lebih jenyat lagi. Ini motor lampunya silau banget dah. Wah, pantesan Scoopy. Nggak heran sih kalau Scoopy lampunya itu emang ada. Entah kenapa ya. Ini Honda tolong ya, lampunya Scoopy itu lampu depannya terlalu bikin emosi guys. Tolong ya pihak Honda, tolong lampunya Scoopy disetting lagi biar gak silau. Ngeselin loh. Oke guys, jadi videoku segini aja dulu ya. Buat kalian yang mungkin mau request dibuatin video apa lagi, bisa komen di bawah. Minta dibuatin video apa? Full gitu, nggak ada omong-omongan sama sekali. Bisa sih sebenarnya, cuma agak aneh aja sih. Pasti pengen ngomong gitu. Ya sen lah ya. Karena aku juga jarang banget cuy jalan-jalan, hemat bensin juga. Ini motor ini nggak tahu sih bensinnya tuh kenapa boros banget ya, mungkin ada yang salah ya, begitulah pokoknya ya. Apa mungkin beban hidup motor ini yang berat ya, ngangkat aku ini. Ya udahlah pokoknya. Ya pokoknya gitu aja ya guys ya video kali ini. See you in the next videos guys, bye bye.